Sélél Hilôlômbi niñ yoñ yosôna. Hilôlômbi nyen bôt ba kôba ba bé sébél ki le Sukmak. Hala wee nyen a bi hek mut binam, a hek ngii ni si, tuye, binuga, tjobi, bee i ke bisu. Bôt ba kôba ba bé nigbene i tôl Hilôlômbi inyule nyen a bi hôla bo gwét i Ngog Lituba le ba jôp bañ i base ba ôm mbom isi. Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba yi ni pék le ba sal bijek gwap, le ba ôô bisélél gwap, le ba bañ bee gwap, ndi ba nuñul maok map, bijek gwap, bisélél gwap, bee gwap ni nkoñ isi. Kiki bôt ba kôba ba neebe sélél Hilôlômbi niñ yap yosôna, jon Hilôlômbi a bi ti bôt ba kôba nkoñ ni lihat li yé mu nkoñ u, le ba ba ngwélés. Inyu hala nyen bôt ba kôba ba bé sélél, ba bé sébél ki Hilôlômbi le Kimaltjai. I ngéda u nsélél Hilôlômbi niñ yoñ yosôna, u nyi le w'a boma binoode bi mam, ndi Hilôlômbi a tat we. Nyen a hôla we le u kon bañ woñi. Jon u nlama bé waa sélél Hilôlômbi niñ yoñ yosôna. Hilôlômbi a sayap we.